Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, минің пу Сибдей радио, аны кӧзіт пирерге сағынчам позыма. Андағ ниме пар тіпчезе, но мин мынам аны ӱзӱрібізерге сағынчам. Мына вот мындағ плеер пар, мындағ ремикстер пар, пу иң артых тректер пар, теені мында алзам, ойнатса, ойнирға кирек. Мына пу ниме ойнаҷаң нимезі, анаң мында стол заказов, тӧӧй ниме пар, я, кӧзідімге алза, пеер пасса, мында хайдағ сарын ойнадығы тіп, я, чахығ идерге чарир. Андағ оңдай пар, анаң хабарлар пазарға чарир мында. Андағ ӱнетін страница чох, анаң нандырығлығ страницазы пар, я, мында палғалзарға килген кізілер пеер пазып, я. Радио тутчатхан кізі мыны кӧрче, анаң подкасттар. Подкасттар теені мында пу кӧні эфир нимес, я, че мыны алып, я, кӧзідімге алза, тыңнирға чарир. Он ГТРК радионың, минің мында тӧрт хабар. Хакас гидрометцентрінің искірігінең, алар тӧбін тӱскені сан. Парлар искіріглер, я, пос тузында радиода тоғынчатханда мин ол искіріглерні тимнеен полғам, я, ам ол подкастта чіли мин аны сығар салған полғам. Мин хакас литературазының ара становление, развитие сағыс полған, я, мында истім. Школда чізе, анда та наа класс салған полғаннар, пістің пір ле класс полған. Анаң 9А, 9Б полып парған. Наа килгеннернің аразында пір оол, аның ады Тороков Еремей. Мына мындағ нимелер пар, я, страница чох. Анаң хакас тілінең чоохтар. Итліглен ох полған минің мында, мындағ эпизодтар. Анаң хакаснаң кибелістер. Я, пар мындағ. Ол чахаан полған че пот. Пінде сағынза, мына чызығ айастығ ох ястыра. Мында. Упёр. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Я, мына мындағ радио. Ам сағынғанда, чыс пасым неке тӧлеп сірем, хайдағ даа полза. Я, анаң андар тударға кирек ле. Мына радио, хайда мынам тыңнирға чарир пу радионы, мына пу плейлист, я. Плейлист мында. Пу алылған орны мына, анаң радио.ком, я. Мында тариф, мин тӧлепчем. Мының ӱчӱн айда 430 салковай хайди-да тӧлепчем, ох, кӧрерге кирек. Тариф мында нинҷе. Ну, а ахчазы пазылбин халтыр. Мына заказать 400 салковай айда, я, 400 салковай айда тӧлепчем. Пының ӱчӱн. Мында чарир аны тӧлирге. Ну, хатап тӧлег системазына нинҷе кірчем, ундубызарчам пу логин, пароль теен нимезін. Хайда мыны кӧрерге чарир радионы, пуның тастых тиҷезі. Минің позымның блогымда ит салған полғам мына пу. Мындағ ниме дее, чох, мында нимес, Сибдей блогта нимес, хакас тілі сайтында мин аны сығар салған полғам. Мына Сибдей радио, мына пасса, мына тыңнирға чарир. Ол ниме ойналча, плейлист теен нимезі. Мына, ам пу плейлист ойналча. Пу прай тимнел парған. И сыбыра тохтабин ойнапча пу. Суткалардаң тибіс. Ну, мыны толдырарға кирек. Мына мындағ оңдайлығ пар, Сибдей радио теен ниме, и мыны хайда даа истерге чарир, кемнің интернет пар. Че аның хостингі хайда орныхчатхан орны, сын орны чізе. Ол мында. Ол радионың сын орны, мына пу Impression, ниме, алған ниме. Мин айда тӧлепчем пу хостингтің ӱчӱн 22 салковай пір кӱнде. Я. И мына пу чирде минің орныхча пу радио теен нимезі. А ол пол парча айда где-то 660 салковай, я, анаң 400 салковай, ну, 1100 салковай сых парча. Радионы тударға чізе. Вот, радионы тударға иди сых парча. Но сағам піди пу радионың ары, я, хакас тілінең мин аны кӱстенчем тударға. Андағ сайт пар, андағ оңдай пар.